Eh, ndak ado ke, dak tobat-tobat ah lah ustaz ko. Iyo. Aduh. Hah? Ya. Hoax. Hoax lu. Lu gue N. Lah, ngaji lah, ngaji lah, Ustaz. Ngaji, ngaji lah. Lah, lah. Ah, teragak jadi sini dulu lah. Sebelum memulai pengajian kita hari ini, hendaklah kita membaca basmalah terlebih pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hantu! Hantu! Hantu tu dah, Ustaz! Kalian ndak berada di dunia nyata lai doh. Tu di alam ma kami, Ustaz? Kalian berada di alam hidup dan mati. Karena doso-doso kalian tu lah banyak. Kalian ndak bisa menghargai urang gaek. Iya. Ndak bisa agamo. Ah, salah kami. Jadi, dalam 3 atau 4 hari kalian ndak tobat, kalian akan dijemput oleh malaikat maut. Doso kalian lah banyak. Jadi, itu pasan dari Ustaz. Manga, aden takuik den. Aden mimpi ba Ustaz tadi. Tibo di mimpi den. Kecek den, den mati lai. Samo. Samo mimpi aden, den. Iyo. Cubo lai. Nan iyo mati doh, nan iyo mati. Aduh, nan iyo mati. Den alun babini lai doh. Nan iyo mati. Nan iyo mati, Pak. Aden ka batobat bisuak lai. Aden iyo, aden iyo mati doh. Ka solat den bisuak lai. Aden solat bisuak subuah. Puaso den lai. Aden puaso. Bisuak awak tamui Ustaz. Aden nan iyo jahek kamari anak lai. Jan pai, Ustaz! Ustaz! Tunggu, Ustaz! Jan pai, Ustaz! Komen, komen, komen. Dek ang lai. Ini. Ka rumah Ustaz alah. Den iyo ka tobat lah, copek lang, copek lang, langsuang rumah Ustaz lah, lah. Ceklik. Banyak rusak. Eh, keluar-keluar masuk, eh. Ceklik. Rumah jan ah. Kami pai ka rumah Ustaz, lumayan nah. Morning. Kami, deh, kami pai lah, deh, lumayan nah. Assalamualaikum. Di alah anak-anak ko, ko. Heran lah mancaliak ah. Oh, oh. Astagfirullah. Manga, Ustaz? Kalian yang manga? Pak Ustaz, tolong kami, Pak Ustaz. Kami dihantui malam tadi, Pak Ustaz. Mimpi buruk kami malam tadi, Ustaz. Tolong kami, Ustaz. Tolong, Ustaz. Ah, ndak minta itu doh. Ah, masuk dulu dalam, masuk dulu. Dalam cerita, baik, baik. Nah, duduk, duduk, duduk. Dek apo kalian? Kami mimpi buruk, Ustaz. Aduh, kami kan iyo mati, Tad. Kami akan dijemput dek malaikat, Ustaz. Kami ndak iyo doh, Tad. 3 hari lai umua kami, Ustaz. Ah, kami ka tobat disuruah dek, Tad. Ka solat kami lah, Ustaz. Baraja kami solat lah, Ustaz. Kami baraja puaso, Tad. Kami nak madak-madak lai. Cubo ndak nak madak-madak. Lah, diam lai, diam. Diam lai. Diam lai. Diam lai. Nah. Alhamdulillah, rabbil alamin. Nah, jadi kalian caritonyo nio tobat? Iyo, Pak Ustaz. Kami takuik jo mimpi kami. Apo arti mimpi kami tu, Ustaz? Mimpi kalian tu artinyo, kalian tu disuruah tobat. Disuruah tobat, Ustaz. Tu, ka manga kami, Ustaz? Perbanyak ibadah. Jan malawan dulu. Ustaz. Sudah diam lu. Diam, Tanta. Ah, banyak beribadah. Ah, tu ndak buliah malawan ka urang gaek. Ah, Acuk pernah malawan ka Mak Jana kan? Baloban kan? Ah, bakarajoan Mak Jana baloban kan? Iyo. Ah, minta maaf ka inyo. Ah, rubah tingkah laku tu. Berarti kami minta maaf ka Mak Jana, Ustaz. Yo. Ka Ustaz iyo lo. Ado salah kalian, Ustaz? Ado. Sebelum kalian minta maaf, Ustaz, Ustaz lah memaafkan kalian. Sampai banyak salah, Ustaz. Kami minta tolong yo, Ustaz. Ajan kami solat, Ustaz. Kami ajan kami puaso, Ustaz. Ngaji, sumbayang. Nah, sini antok lai. Nah, diam. Tenangan, tenangan diri kalian. Tenang. Nah, tunggu sebentar. Nah, iko tuntunan solat, zikir, sadonyo ado siko. Tentang cara, anu namonyo, baa awak tu harus menghargoi urang gaek yang lebih gadang dari awak. Pokoknyo sado siko, ado. Caro solat, caro puaso. Caro puaso, ha, pengertian sado. Iko ado Ustaz bagi, agiah-agiah apo, Al-Quran untuak dibaco-baco. Kami ndak bisa baco Al-Quran tu doh. Jadi ko, ini pegang ko. Ha. Ado gambar-gambar di situ tu, bisa dipraktekkan. Jadi, kini Ustaz nio mandi lu. Ha, jadi kalian kalau nio mandi pulang, barasiah-barasiah dulu. Ha, beko tamui Ustaz di masajik. Jadi, Ustaz. Oke? Oke, Ustaz. Alah, pulang lah dulu lah. Assalamualaikum, Ustaz. Ha, elok di. Assalamualaikum, Ustaz. Alhamdulillah, ya Allah. Iko tu. Oh. Oh. Deh, ya Allah, dingin hari deh. Mangang. Iko, den kan tadi diagiah Ustaz buku ah. Iko je yang bagambarnyo tu, den caliak ah. Mandi-mandi ko ah. Ha, mandi ko. Tu yang sabanyak tadi manyo. Indak, den latak lah, ndak ado gambar, ndak pandai baco doh. Tu den latak lah. Rancak yang gambar-gambar awak caliak lah, ha. Mandi ko. Ha. Ha. Ha, tu iko. Ha. Wah. Manga. Itu mana serius lah? Ha, kan? Ha, rukuk, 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 rukuk. Oh. Tapi iko baconyo, ah, nyo ko harus baco, kumah. Tu nampak ado urang kalau salah. Nah, gitu nyo. Ah, baco ko. Deh, tanyolah ka Ustaz, ndak ngarati den nah. Lah, tanyolah. Lah, lah. Astagfirullah. Manga kalian ko? Ustaz, iko, wah, solat. Solat namonyo ko, Ustaz. Tapi Ustaz suruah kami solat. Tu, a yang dibaco? Ndak tahu doh, Ustaz, gerakan ajo kami tahunyo. Astagfirullahaladzim. Nah, baiklah, baiklah, Ustaz ajan lah. Yo, ajan lah kami, Ustaz. Ah. Ustaz, yang Ustaz ajan, gerakan ajo dulu deh. Oh. Beko kalau bacaan, baru Ustaz ajan ciek lai. Berarti gerakan iko ajo Ustaz ajan kami lo. Iko, iko. Ah. Iyo. Ah. Pertamo. Ah. Allahu Akbar. Hah? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sampai limo yo. Oh, iyo, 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 iyo. Ulang, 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 Ustaz, Ustaz. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Da. Mandok kaki, Da. Astagfirullah. Siap, Ustaz. Siap, Ustaz. Iko, anu namonyo, apak ko acok di masajik ko. Oh. Kalah kalian samo apak-apak ah. Apak caro itu. Pak. Salam, Pak. Pak. Salam, Pak, salam. Lah. Nah. Ah, jadi beko tanyo juo Ustaz liak, dih. Indak, kini kami nio bacaan nio, Ustaz. Kini kali. Ya, kini kali. Pengen berubah kami lah, Ustaz. Nak tobat kami. Ah, di, di, di. Nah. Waktu takbir tu, Allahu Akbar takbir namonyo. Takbir namo tu, Ustaz? Ha, takbir. Allahu Akbar, kan? Ha, lah siap itu, lah latak tangan siko liak. Oh, siko, siko. Ha, yo. Benda tadi. Langsuang baco, "Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Oh, "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi" tigo kali. Oh, tigo kali. Banyak lah, Tat. Iyo, iyo, iyo. Memang itu aturannyo. Iyo, iyo, iyo. Baco tigo kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ha, cubo, cubo. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ha, ha. Iyo. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. A'la lo tadi, yo, tadi azimi, kini a'la. Oh. Awak baco tu tigo kali pulo. Oh, tigo kali pulo. Kalau ruku azi, kalau sujud a'la. Ayo. Ah, iyo. A'la. Kalian lah tahu sadonyo kan tentang solat kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisuak kami buek di kos kami yo, Ustaz. Ha, kalau untuk kaum laki-laki tu nak rancak di masajik. Baa tu? Pahalonyo, pahalonyo labiah gadang daripado solat di rumah. Gadang, Ustaz. Berarti kami bisuak ka masajik, Ustaz? Yo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iyolah, Ustaz. Di rumah beko kami apa-apa, kami pulang lah dih, Ustaz. Ha, jadi elok-elok dih. Eh, betul, betul. Ha, betul. Ado yang Ustaz sampaikan je lah. Apo tu, Ustaz? Iyo. Eloklah. Kalian tu harus bisa menghargoi urang yang labiah tuo dari kalian. Jan jahek-jahek jo ka urang, jan dikarajoan jo urang, mak jan. Kami karajoan urang. Kok sagodang kami, kami karajoannyo, Ustaz. Contohnyo ado anak padusi situ, kami karajoan. Nah, si Nur. Ndak buliah. Hah? Baa tu, Ustaz? Iyo. Kondat dicabuik dek malaikat pencabut nyawa tu. Indak, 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 aduh. Wah, jangan ngecek Ustaz dih. Yo, indak lah, Ustaz. Kami sopan ka Nur lah, Ustaz. Iyo, kami gaduah. Indak ka Nur surang se doh. Tu. Ka sado urang. Iyo, Ustaz. Mak Jana, kalau ado salah kalian ka Mak Jana, kalian harus minta maaf. Iyo, Ustaz. Kami pai lah, Ustaz. Iyo, kami makasih, Ustaz. Dicabut nyawa kami, Ustaz. Elok-elok dih. Iyo, Ustaz. Beko kami salat. Iyo. Dadah, Ustaz. Assalamualaikum, teman-teman. Waalaikumsalam. Manga kalian siko? Biaso, duduak-duduak se. Inur baliak ma? Hah? Inur baliak ma? Baliak rumah, bosan Inurnyo. Pai sawah. Sawah. Pai sawah, manga awak sawah? Pai main. Eh, pai nengok pemandangan lah. Nah, nah, nah. Apalah. Apalah. Kue lah. Marhaban ya syahra Ramadan, ya syahra siyam. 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 Selamat lewat lu, duduk Allah. Lalala. Aduh. Eh, basah baju. Panek, panek. Panek. Tah bilo babuko, ha? Sudah lah matahari ma nyo? Lamo lai, palingan 30 minik lai nyo. Wajar ndak puaso tu, tu, babuko lu. Eh, lain puaso. Eh, ndak puaso buliah doh, astagfirullahalazim. Deh, itu tu Nur, nyo agak apus tu. Cako eh, dibaoknyo anak denyo pai minum. Anak ndak nio doh. Astagfirullahalazim. Tambahkan iman, Aziz. Kau ni fitnah ajo mati bos iko. Eh, ngomong-ngomong si, siapo? Komeng jo Gopek tu mada lo yo? Iyo, emang kayak gitu mah. Nur satu digaduah-gaduahnyo. Kok dak jijak sih, cuma risih aja. Iya sih. Ya kan? Masa iyo, Mat? Gitu-gitu. Iya. Ih, sebentar. Inur, Inur, ya kan? Sarangi, sarangi. Nangis sih kadang ndak? Ndak gitu sih lah. Emang ndak? Di musajik lah. Ndak ado apo situ takjil gratis tu lah. Iyo nah. Urang ka buko, cubo dek. Kita tahan lah. Mano kelewat ko? Deh, biaso. Iyo. Ih, itu lo ngani sih. Tapi Nur, angkek kaki, Nur. Cek. Assalamualaikum, Nur. Assalamualaikum, Anak. Assalamualaikum. Salam. Kami pai dulu deh. Tumben. Lah tobat.